Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, no yog hauv Vias no yom, nyob rau ntawm lawv lub xuaj, xuaj dab tsi kuv tsis nco qab lub npe lawm thiab no yom, tab sis nws kuj yog thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws no yom, yog thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws qhov kuv tau tuaj txog rau ntawm no no yom. Cov tim no, cov tsev tim no no ces nws yog es lawv cov tsev lawv noj mov no yom, noj mov nyob tim no saib rau lub pas dej, kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb cov diamond tuaj vias ncig ua si no yom, tshav kub tshaj plaws li. Tsis muaj kaus thiab mas kho siab kawg kiag. No yog ncauj ke mus lawm tod cov es dab tsi cov dinosaur na, cov dinosaur puas tab yog peb mus si yom, peb kuj los tom los lawm thiab no yom. Nws kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws li. Tshav kub kawg nkaus li na, tshav kub kawg nkaus. Tab sis ib chim yuav tsaus ntuj ntawd no ces mam li thaij rau nej na yom. Tsaus ntuj kom txhob tshav kub kub es peb tuaj mus si tsaus ntuj thiaj li lom zem thiaj li pom tseeb na yom. Dub hnub no kuj pom thiab mas tab sis mas nws tsis tsaus ntuj kawg, nws kub kub kawg nkaus na, kub kub ces nws ci ci kawg nkaus li os. Kuj yog qhov zoo nkauj tshaj plaws li na. Tseem tshuav thiab sab pem no, rov no rov puag tod no peb kuj tseem yuav mus ncig ua si thiab na los. Zoo nkauj tshaj plaws. Hnub no yog peb cov thawj hnub tuaj xwb na yom. Peb cov tuaj ua ntej tshaj plaws xwb tab sis ib tsam mus rau tag kis, tag kis ntawd no ces peb yuav muaj coob leej na, coob leej 57 leej ces peb yuav lom zem tshaj qhov no na. Yog leej twg tsis tau tuaj, leej twg ho xav tias muaj kev koom tes thiab xav ua lag luam nrog peb no ces kav tsij tuaj na yom. Yus tau mus rau tej thaj chaw li no lwm zaug na, tseem mus tau dawb, mus rau Thaib, mus rau cov teb chaws uas nws nplua nplua nuj na yom, nws tseem tshaj qhov no lawm thiab no na. Qhov no no yog peb cav camp xwb na yom, ces peb kuj muaj koom txoos li no tuaj nyob rau ntawm no xwb na yom. Ntseeg tau tias txhua leej txhua tus npaj siab lwm zaug rov qab tuaj dua na los. Nyob zoo na.